Nizottú lekédde Bútidongor elakar Théiya fara hoódde yían Rohingya zubanot óile Zobbor fara. Bútidongor Zobbor fara óile Bútidongor tounor bútore. Zobbor fara, Kemram fara hoódde íinor dase ziín Rohingya ókkol asó, ítara zodi tuáñra nizor nizor zagar maze wafes zaito mone hoódde óile, Mog bagire 15 lak óite 20 lak foijjonto thiañ diya foribó. Buijjó né? Tuáñrar mizazu ókkol zai faribá de, hé dunudún thiañ diya foribó. 15 lak óite 20 lak thiañ diya foribó. Zodi di no faródde óile, tuáñrattú rifujir kembor dóilla, rifuji kembor maze zindigi guzara gorá foribó. Hotá buijjó né, Mog bagi ki hoódde, no buzó mala báiyain de. Arekbar hoi. Bútidongor Zobbor fara hoódde, Kemram fara hoódde, híinor maze ziín Rohingya ókkol asé, ítara tuáñra zodi nizor zagar maze wafes zaito mone hoódde óile, ekkán górottu 15 lak óite 20 lak foijjonto thiañ diya foribó. Toi tuáñra nizor zagar maze zai no faribá, ar noóile tuáñrattú rifuji hísafe tuáñrattú zindigi gorá foribó. Eén hoóiyore Mog bagir ziín zimmadar ókkol asé, uá dhoóñr dhoóñr partir ítara de asé, mitinor matá ere hotá yían hoiyé, eén hoóiyore e elakar uggúa Rohingya de asé, bicí perecanir sáte hotá yían zahér goijjé, midiyare hoiyé eén hoódde. Yían nizottú lekédde Bútidongor elakar Théiya fara hoódde ar de asé Kemram fara hoódde yíanor maze kule hali de asé bekkúne gór accíl de bóle 700ttún aró bicí. Femili nohór, enki mani gór. Mitaduk nohór, enki gór accíl de 700ttún aró bicí. 2024or Marcor 18 tarikor maze Mog bagi ókkol de asé, e híinore doonor uore mojbur goijjé de. Ítara zeén zagaré kobza goijjé, ettú de asé Rohingya ókkol híinore doonor uore mojbur goijjé, manúic híin dái giyé baade aijja 2025 Disemboror 9 tarikor din de asé ítara, Disemboror 9 tarik foijjonto, 2024 óite Marcor 18 tarik óite aijja 9 tarik Disembor 2025 foijjonto ítara de asé rifuji hísabe ítara zindigi guzara gorédde, zindigi guzara gorédde eén hoódde. Héçe bútottu oddókottún aró bicí gór de asé Bangladecór maze dái giyé goi, ítara Bangladecór maze zaiyóre rifuji hísabe zindigi guzara gorér. 700 górottú oddókottún aró bicí gór de asé ítara Bangladecór gúla fari giyé goi. Ítara rifuji hísabe ítara zindigi gorér. Hotá buijjó né? Eén hoiyóre manúic ibáye hoiyé eén hoódde. Aró nizottú hoódde hondilla, Mog bagi ókkole de asé, zobordosti goríyore de asé, maincóre doonor uore mojbur gorí baade, Mog bagi e parti de asé, hín ziín Mog ókkol asé tarár, Mog ókkol loiyóre mili zuli de asé, Mogore e Rohingyar gór ókkol, Rohingyar doulot ókkol, Rohingyar de asé, zedún sasa mana ókkol asé, ítarar dón sompotti ókkol accíl, Rohingyare duñrai di, ítara híinore de asé, Mog bagire di félaiyé. Baki accíl de híin de asé, gór bari ítara furai di félaiyé. Hotá yían gom gorí buijjó né? Rohingyare duñraiyóre, ziín Rohingyar gór ókkol accíl, híin tará Mog loiyóre mili Mog bagi Mogore de asé, híin gór ókkol di félaiyé. Ar ítara sasa mana Rohingya ziín accíl, híin bekkín Mog híinore diyé. Ar de asé kessú gór Rohingya ókkol ziín baki Rohingyar gór accíl ba, híinore gór bari sáf gorí Mog bagi furai di félaiyé. Buzón né? Te ehón ere meçi, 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 meçi bade kessú nái. Ítara gór bari ere kessú nái, bekkún meçi. Gór accíl de híin ítarare di félaiyé Mogore. Sasa mana ziín accíl Moge lutfat gorí niyói. Buzón né? Tóile Mog bagi e parti de asé, hátiyar bole Rohingya ókkolore de asé, fottí din endilla bole bota sói gorer, ehón bota sói gorer mani kuli ókkol dóri dóri loi zar. Kuli dóri loi zaiyóre de asé, ítara óre faárot loi zaiyóre ziyán goittó hoó yían gorá forer. Toi Rohingya ókkole yó ítarare, tarár zagar maze tarare wafes zaga dibo buli dhári, tará yó eçe ham gorer. Mogor eçe, Mogor, iya, Mog bagi ókkole zendilla hoó endilla gorer. Fottí din tará kuli ham goradde buli hoódde. Tóile nizottú añára leké de hondilla, ehón Rohingya ókkolor hálot ziín decór bútore asé, ítarar deci bicí bura hálot. Buijjó né? Araka Pisu hoiyóre de asé ítara Mog bagi ókkolor hókumotor nam diyé. Araka Pisu hoiyóre ziín de asé Mog bagi ókkolor nam diyé, ULA party edde AA party ye, ítara hámica Rohingya ókkolor de asé beca beci zai zulum ókkol gorér. Kuli dóri loi zargói, dóriyóre de asé ham goradder, ítarar górot ítara zaito no der. Ín bout dhoilla, mane zendilla, zeto dhoilla duk ókkol asé, ínoré de asé beca beci ítara Rohingya ókkolore zala fura gorér. Buijjó né? Toi Rohingya ókkole de asé ítara, tarár zagar maze tarare di fari buli dhári, zaga fai buli tari, ítara de asé, ítara zendilla hoó endilla gorér uá. Toi yar baade nizottú aró leké de hondilla, Mog bagir zin party asé, ULA party asé, ítara bóle Rohingyar zin uá, Rohingyar torfóttu Mog bagir andare komiti ókkol banai diyé, ítara diyóre de asé mitinot mata faiyé. Mog bagiye zin Musolmanor komiti banai diyé, ítara diyóre Mog bagiye party de ULA party ítarare mitinot mataiyé bóle. Rohingya inore mitinot mataiyé. Mitinot mataiyére hoó de, nizottú eçé leikké diya, corut ókkol in mitinot mataiyére Mog bagi zimmadare hoiyé en hoiyére, ó midiyar maze, ó zibáye hotá hoiyé íbaye hoó de. Mog bagir zimmadar, Mog bagi zin Rohingya ókkolore de asé komiti banai diyé, ítara diyóre Rohingyare mataiyé. Mitinot mataiyóre baade Mog bagir zimmadare eçé nizottú zin corut ókkol hoiyé, in hoiyé, en hoó de. Te eçé nizottú leké de, mitinor maze mataiyóre party de, ULA party de asé, ítara hoiyé de eçé, foila cúrur maze óilde tuáñra Musolman ókkol. Tuáñra Musolman ókkol zodi cántir sáte táite mone hoilé, cántir sáte zodi tuáñrattú táite mone hoilé, Arakan Pyithu Asoya hoó de Mog bagi zibá nam diyé, e Arakan Pyithu Asoyar kanun mani, hókum mani óre tuáñrattú táa foribó. Yián ek nombore corut asé. Mog bagi corut diyé de mitin mataiyóre. Foila cúrur maze Musolman ókkol, tuáñrattú zodi cántir sáte táite mone hoilé, tuáñrattú Mog bagir kanun hókum maniyóre táa foribó. Dusára nombor óilde, tuáñra Musolman ókkol, age zin tuáñrattú de asé gór accíl, tuáñrar sompotti accíl, ín no faiba. Han kúli cúndor gorí fúno, Mog bagire support gorédde decór bútore baáre zedún Rohingya ókkol asó. Ehón Mog bagi ókkole hálot, Rohingya ókkol zin decór bútore asé, ítarar hálot fúno yá. Arbar hoói añí, Mog bagi corut diyé de mitin banai, mitin gorí yián. Foila cúrur maze, tuáñra Musolman ókkol zodi e dec yiánor maze cánti gorí táite mone hoó de óile, Mog bagir kaida kanunore maniyóre táka foribó. Hókumore maniyóre táka foribó. Dui nomboror hotá óilde, tuáñrar zaga zobin, tuáñrar don sompotti, tuáñrar gór bari zin accíl, ín no faiba. Dui nomborot. Tin nomboror maze Mog bagir hókumotor zin kaida kanun asé, hé mozin tuáñra ekzonore, mane ekkán femilire 60 fit, 60 mitir no saiyó, zaga dibo de saiyó, zaga dibo de. Ítarar kanun mozin tuáñrare zaga dibo de. Ek femilire 60 mitir no, 60 fit. 60 fit lamba, fatari 40 fit, eddur zaga mafiyóre tuáñrare refuji hísabe de asé tuáñrare zaga yián dibo diya. Ki hoiyé de? Mitin mataiyóre tuáñrare lamba 60 fit, fatari 40 fit. Ei híyan zaga tuáñr gór, eçe tuáñre ziyán mone hoó tarare dibo diya, Mog bagi dibo diya. Tuáñttú híyanor maze refuji hísabe tuáñttú híyanor maze táka foribó. Eçe bútottu zaga eçe, 60 fit ar de 40 fit e dibo de eçe yó rastar hañsale zin foijje, ítarattú 20 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Rastar hañsale zin foijje ítarattú 20 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Ar dusára nomboror maze zin ekka bútore mikka foijje, ítarattú 15,000 tiañr dóre diya foribó. Rastar hañsale zin ekkana mikka foijje, ítarattú 20 lak, ekkana bútore mikka foijje de ítarattú 15 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Ebbere fisóttu foijje de ítarattú yó 15 lak tiañr dóre tiañ diya foribó. Zodi tuáñra tiañ di no faro de óile, tuáñrattú refuji hísabe e hoóidde héndilla gorí zindigi guzara gorá foribó. Refuji kemp dibo de híno tiañ diya. Híno mana no dibo hoódde. Híno mana no dibo hoódde. Hotá buijjó né? Te ehón hálot óilde tuáñrattú mani ére bóle gór accíl de, gór asé de, inke mani gór eriya 300 ttún gór beci, 300 ttún aró beci gór asé, Mog bagiye hoódde. 300 ttún aró beci gór asé. 300 ttún aró beci gór asé de hínottú tuáñrattú 3,000 lak tiañ diya foribó. Ó Allar kuduroti sóba. 300 górottún aró beci gór asé de hínottú tuáñrattú 3,000 lak tiañ diya foribó. En hoiyére hoiyé Mog bagiye mitin ibár maze en hoódde. Hotá buijjó né ebar mor báiyain? Nizottú aró lamba leikké. Tuáñra zodi Mog bagi e party adde UA party zin asé miting gorí tuáñrare fúnai diyé. E mozin zodi tuáñra 3000 lak tiañ, 3000 lak tiañ zodi tuáñra di no faró de óile, tuáñra zaga zobin hín de asé, híndura de Mog bagire de asé, hín de asé, ítara zaga zobin hín borat gorí di félaibo. Tuáñrattú zindigi bór de asé, refugee hísabe tuáñrattú zindigi guzara gorá foribó. Baiththá maze dui nombor báiyain, eçé aró bicí lamba leikké, añí lamba no zair. Zará Burmese fori zano, onora fori sailé buzí faribá. Iín óiye de Mog bagir kaida kanun Rohingyar uore. Hotá buijjó né? Añí bekkúnore dola gorí abbár hoi bái, tui buzíte asán fán. Butidongor elakar maze, Zobbor farar maze, ziín de asé manúic ókkol accíl, Kembang fara hoó de híin, ziín manúic ókkol Rohingya ókkol accíl. Buzó né? Háñc górtun aró bicí accíl. Híin de asé 2024 Marcor 18 tarikor maze de asé Mog bagi Butidongore kobza gorí diya, manúic ettú bicí, oddóttun aró bicí de asé manúic dáiye goi. Ar bicí bák de mari félaiyé. Baki tura mura asé de híinore hoó de, miting gorí ere Mog bagiye. Tuáñrattú 15 lak tiañr dóre diya foribó, 15 lak óite 20 lak tiañr dóre tiañ diya foribó, zodi tuáñrattú, tuáñrar zaga tuáñrattú zaite mone hoó de óile. Buijjó né? Zodi di no faró de óile tuáñrattú refugee hísabe zindigi gorá foribó. Refugee hísabe zindigi goríba de héçe yó tuáñrare mafiyóre zaga dibo de. Lamba 40, lamba 60 fit, fatari 40 fit. E de mafi dibo de zaga híyanor maze yó tuáñrattú rastar hañsali foijjó de óile ek górottu 20 lak tiañ dóre diya foribó. Ekkán ekkán fissá mikká foijjó de rattú 15 lak tiañ dóre diya foribó, tiañ diya foribó. Buzón né? En hoiyóre Mog bagiye miting goríyore fúnai dedde. Tará kaida kanunore maniyóre táka foribó. Kaida kanun óilde híin. Kaida kanun óilde híin. Híin maniyóre táka foribó. Zodi no faró de óile, tuáñrattú zindigi bór mani eçé Mog bagir gulam hísabe, ítara zennor maze zaga de, híyot táka foribó. Héçe tuáñr gór, tuáñr zaga zobin, tuáñr dhon sompotti, híin kiccú tuáñr, tuñí no faiba. En hoiyóre clear gorí, miting goríyore fúnai diyé de Mog bagi zimmadar ókkole en hoó de. Toi baki Allaye háir gorouk, ar zará Mog bagire support goró, ó bazi ókkol, decór bútore asé, baáre asó, Mog brother hoi matódde, siyasotor mahér kuwalodde, Rohingyar murubbi ókkol, onora gom gorí fúno, Mog bagir kaida kanun fúno ya. Hín to aijjó cúru, hín to aijjó cúru, hín aijjó cúru. Rohingya ókkol zetó maze repatriation goráibolla tuáñra kucíc goródde na Mog bagir hátot, hín zodi repatriation gorá feradde óile, hín ya aró ítara fully full kanun ítara zendilla banaiyé, e mozin yáttun aró kothin goríyore Rohingyattu héçe sola foribó. Mana to yar age military hókumotor tole accíla de gulam, yáttun aró dobol gulam ya boniba diya. Etolla hámica hoói de bazi ókkol, Rohingya ókkol, aijjó wokto asé, aijjó thaim asé, Allaye diyé de niyamot yíanoré niyamot buli buzí, Allar cúkuriya ada gorí, Allar dal nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyó bazi ókkol. Yían sára Rohingya hók no faiba, cánti no faiba, decór de asé azadi no faiba, buijjó né? Gulamittú azad óibar kucíc goró, ó bazi ókkol, ó Rohingyar maa boináin ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, Mog bagi, Mog bagi no goijjó, Mog brother, Mog brother no goijjó. Iín óilde ek nombor ducmon. Moge théla diyóre, military hókumot diyóre Rohingyare genocide goráiye de. Buijjó né? No buzíle, buzí lo goi, buzí fela kucíc goró goi. Eçé ekzonor les, ekzonor thaile Rohingyar báiyor, maiyor báiyor, mani, loiyore de asé fosad goille, báiyor loi de asé, giya goille, maramari dile hók no faiba. Ducmonor loiyore loro goi. Bái bái lorile de asé ham no óibo. Buijjó né? Ar hotá mone no hon né? Bái, yián bekkúne bát hoó de manúic, bekkúnottu demak asé de manúic, bekkúnottu buz asé de manúic. Báiyor loi de asé larái goríbolla, báiyor loi de asé fosad goríbolla kucíc no goijjó báiye báiye. Bekkúne mili zuliyore nizor azadilla, nizor Rohingya koumor aidde mustakbalolla, nizor decór maze, Arkanor maze, Rohingya oinno oinno koumor dilla azadi zindigi goríbolla, kucíc goríbolla, mani kucíc goró goi. Fosad de fisna.